Артист Кирилл Георгиевич Султреков сценада чайаачы тоғызын 1987 чылда Хызылчардағы искусство институдын тоозып пастаан. 33 чыл аразына кӧп аймах-пасха рольлар толдыр салған. 2007 чылда Хакас Республиканың саблығ артизі атха турысхан, 2017 чылда Хакас Республиканың чон артизі пол парған. Хакас чоны Кирилл Георгиевичті сцена кізізі чіли пілче. Че хайди тіпчелер, таланнығ кізі ноо даа нимеде таланнығ полча. Тынағ тузында Кирилл Султреков Пӱктӱк аалда чуртап, пасека тутча. Ибі хыринда ӱҷікті 10 азыра ар уялары турча. Кічіг тоғынҷылар ар-пеер учух чӧріп, ӧӧрчіліг хайынысчалар. Ар тоғызын Кирилл Георгиевич кічігдең сығара пілче. Пабам, іҷем кічігдӧк ар тутчаң полғабыс піс. Аннаңар мин ар тутчаң полғам. Аннаңар аның тоғызын пілчең полғам. Кічігдӧк туңмамнаң хада піс ырғай тударға, арығзар иккелең не чӧрчең полғабыс. Аннаңар мин аның тоғызын пілгем, ар хайди тудылчатханын. Анаң оңдай пол парыбысханда, 4 чыл мының алнында мин аны ал полғам, ам мында тек істен парчам. Кирек пе делдір, хайди чоохтирға. Кізі пола-пола килзе, частаң, хайди ол чуртаанын аның пабазы, іҷезі, аны хайди-да улуғ чолда пас парча. Аал хонинда ар тудары иң сидік тоғыс саналча. Ол профессияға училищеде ӧнетін ӱгренчелер. Че чон артизі пу киректең пос туста ла айғасча, хаҷан репетициялар паза ойыннар чоғыл. Пу чылда эпидемия ӱчӱн культура учреждениелері апрельдең сығара тоғынминчалар. Кирилл Георгиевичке хынған тоғыснаң айғазарға талаан полды. Пасекада часхы паза чайғы иң маң чох тус. Городта ол пасха чуртас, хайдағ саринаң. Андар чӱгӱрерге, пеер маңзырирға, андар маңнанарға. Алза килзең, хаҷан арларнаң кізі айғасча, кізінің чӱрегі амырап парча. Кізі пасха чуртасха, пасха кӧріске мында айлан килче, холлары пасха тоғынча, арлар хаҷан маңзырап чатсаң, ағаа піди тығдырып тоғынчатсаң, тың піди кинетіне піди андар-пеер тастап, андағ ниме хынминчалар. Ар хынча, хаҷан аны ағырин алчазың. Анаң оларның ох кӧңнінче ағырин алчазың, ағырин салчазың. Оларны кӧрчезің, анаң хай пірее чирлерде уғаа кӧп андағ ӧріністіг, хаҷан кӧрчезің, олар анда мёд тарт салғаннар, оларны мӧд хада ӧрінчезің. Хазын ачырғаста, хаҷан мёдтары чох полза, анаң хомай кӱн полған, делдір аны санап одырчазың. Оларға хайди чоохтирға, кізі хайди малға ачынча, арларға кізі идӧк ачынча. Кирилл Султреков санапча, кізее пу чуртаста ӧӧн тоғыстаңар ла сағынарға чарабас. Кізінің пасха даа хынған нимезі поларға кирек. Аал чуртазы ағаа полысча хай пірее ағырсымнығ сурығларны амырат саларға, оларны пӧкчең оңдайда табарға, наа чидіглерге кӱс алынып аларға. Сергей Чебодаев, Иннокентий Араштаев, хабарларға.